La lluvia golpeaba contra el cristal de la ventana como si el cielo de Gijón se hubiera roto en pedazos. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor asturiano en la fiesta de San Juan. Miré a Iván y susurré, no pares. Sus ojos, oscuros como el mar en tormenta, se clavaron en los míos. Y en ese instante, supe que había cruzado una línea que no tenía vuelta atrás. Pero lo peor no fue el beso que siguió. Salvaje y desesperado, fue el eco de su voz en mi mente. Horas después, cuando el teléfono sonó y su nombre no era el que aparecía en la pantalla. Me llamo José. Y en aquella tarde de octubre de 2023, en mi pequeño apartamento sobre la calle de la Gascona, esa arteria de sidra y humo de cigarrillos que late como el pulso de Gijón. Todo cambió. Tenía 28 años. Un trabajo anodino en una oficina de seguros cerca del puerto. Y una vida que se resumía en fines de semana perdidos en las tabernas de Cimadevilla, bebiendo culines hasta que el mundo se volvía borroso. Mi familia. De esas asturianas de pura cepa. Con mi padre minero jubilado y mi madre devota de la Virgen de Covadonga. Nunca sospechó nada. Yo era el hijo bueno. El que no causaba escándalos. El que iba a misa los domingos aunque rezara en silencio por algo que ni siquiera podía nombrar. Ser gay en Gijón no era un pecado mortal en voz alta. Pero se susurraba en las esquinas. Se juzgaba con miradas que cortaban más que un cuchillo de caza. Iván irrumpió en mi mundo como una ráfaga de viento del norte. En una noche de sidra en la feria de Muestra. Yo estaba solo. Apoyado en la barra de la fábrica. Con un vaso de chigre en la mano. Cuando lo vi entrar. Alto. Con el pelo negro revuelto por la brisa marina. Y una sonrisa que parecía desafiar al mismísimo Cantábrico. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus brazos, fruto de años trabajando en la pesca. Como supe después. ¿Y sus ojos? Dios. Esos ojos castaños que brillaban bajo las luces tenues del local. Pidió una caña y se giró hacia mí. Como si el destino hubiera escrito su guión. ¿Eres de por aquí?, me preguntó. Con ese acento gijonés puro. Arrastrando las eses como olas en la playa de Poniente. Asentí. Sintiendo un calor subir por mi cuello que nada tenía que ver con el alcohol. Hablamos de tonterías, del equipo de baloncesto local. Del próximo derbi contra Oviedo. De cómo el olor a marisco frito impregnaba las calles en verano. Pero debajo de las palabras había una corriente. Un roce accidental de manos al pasar el vaso que me dejó la piel ardiendo. Al final de la noche, cuando la sidra nos había soltado la lengua, me besó en el callejón detrás del bar. Fue breve. Urgente. Con el sabor a manzana fermentada en sus labios. Llámame, murmuró. Y me dio su número garabateado en una servilleta. No lo llamé al día siguiente. Ni al otro. ¿El miedo? Ese viejo compañero asturiano que se enreda como la hiedra en las fachadas de las casas indianas. Me paralizó. ¿Y si era un error? ¿Y si mi familia lo descubría? Mi hermana mayor, María. Ya me había casado en su mente con la hija de los vecinos. Esa rubia insípida de la playa de Salinas. Pero Iván no esperó. Me mandó un mensaje: si no vienes tú, voy yo. Mañana. Playa de San Lorenzo. Atardecer. Y allí estuve.
con el corazón en un puño, viendo cómo se acercaba caminando por la arena. Descalzo, con los pantalones arremangados. Aquella tarde fue el principio de todo. Caminamos por la orilla, las olas lamiendo nuestros pies, hablando de sueños rotos. Él me contó que había crecido en un pueblo de las montañas, cerca de Cangas del Narcea, hijo de un pescador y una costurera que se mataba trabajando para que él estudiara en la Universidad de Oviedo. Pero Iván no terminó la carrera de ingeniería, el mar lo llamó de vuelta. Y ahora tripulaba un barco de arrastre que salía al amanecer y volvía al anochecer, oliendo a sal y a promesas incumplidas. «Quiero algo más», me dijo, cogiéndome la mano. «Quiero sentir que vivo. No solo que sobrevivo». Yo le hablé de mi propia jaula, el trabajo que me asfixiaba, la presión de mi padre para que sentara la cabeza, las noches en que me despertaba sudando, soñando con un amor que no podía tocar en público. En Gijón, la homofobia no siempre venía con puños, venía con silencios, con bromas en las peñas sidreras, con miradas que te decían, aquí no perteneces. Pero con Iván, por primera vez, me sentí entero. Nuestros besos se volvieron habituales, robados en los rincones de la Laboral, en el cerro de Santa Catalina con vistas al puerto, o en mi apartamento, donde el olor a su colonia se mezclaba con el de la lluvia eterna. Sin embargo, el idilio duró poco. Una semana después de nuestro primer beso verdadero, o aquel en el que sus manos exploraron mi cuerpo como si fuera un mapa tesoro asturiano, noté algo extraño. Iván se ponía tenso cuando sonaba su teléfono. Apagaba la pantalla rápido. Murmuraba excusas sobre el patrón del barco. Yo lo atribuí al estrés del trabajo, a las tormentas que azotaban el Biscay en invierno. Pero una noche, mientras dormía a mi lado, el móvil vibró en la mesilla. Lo vi iluminarse, un mensaje de papá: hijo, ¿cuándo traes a esa novia tuya a casa? Tu madre quiere conocerla. El estómago se me revolvió. ¿Novia? Iván se removió en la cama. Y yo fingí dormir. Pero las palabras se clavaron como anzuelos. Al día siguiente, se lo pregunté con el corazón en la garganta, mientras preparábamos fabada en mi cocina diminuta, con el vapor subiendo como niebla matutina. Iván, ¿qué es eso de la novia?, dije, removiendo el pote con más fuerza de la necesaria. Él se quedó quieto, el cucharón en la mano goteando caldo. Sus ojos se nublaron. Y por un segundo, vi el pánico, crudo y real. Es una tapadera. José, mi familia no sabe nada. En el pueblo, soy el hijo perfecto, el que sale con chicas del instituto para no dar que hablar. Pero contigo es diferente. Lo creí. O quise creerlo. Nuestras noches se volvieron más intensas, más desesperadas. Él me susurraba promesas en la oscuridad: un día lo contaremos todo. Nos iremos a Madrid. O a Barcelona, donde nadie nos juzgue. Yo me perdía en su cuerpo, en la forma en que sus dedos trazaban constelaciones en mi espalda, en cómo su risa llenaba el vacío que llevaba años cavando en mi alma. Pero el secreto pesaba. Cada vez que salíamos,
Mirábamos por encima del hombro, cada beso era un riesgo calculado. Entonces llegó la primera grieta real. Era diciembre. La ciudad engalanada con luces navideñas que parpadeaban como estrellas falsas sobre el muelle. Habíamos planeado una cena en el puerto. Ese restaurante con vistas al faro de Cerro Gordo. Pero Iván canceló a última hora. Emergencia en el barco. Dijo por mensaje. Yo. Dolido pero comprensivo. Me quedé en casa con una botella de vino de Ribera del Duero y un plato de queso Cabrales que se enfrió solo. A las 11. Aburrido y un poco borracho. Decidí dar un paseo por la playa. La niebla era espesa. Como un sudario. Y el viento ululaba como las gaitas en la fiesta de les piruetas. Allí lo vi. Al principio. Pensé que era un espejismo, dos figuras entrelazadas bajo un farolillo mortecino. Cerca de los baños públicos. Uno era Iván. Inconfundible con su chaqueta de marinero. El otro. Un hombre. Alto y fornido. Con la mano en su nuca. Besándolo con una urgencia que me heló la sangre. No era un beso casual, era posesivo. Como si compartieran un secreto más viejo que el nuestro. Me quedé paralizado. El corazón martilleando contra las costillas. Hasta que Iván se apartó y rió. Como si nada. Corrí de vuelta a casa. Las lágrimas mezclándose con la lluvia en mi cara. Y esa noche no dormí. ¿Quién era él? ¿Cuánto tiempo llevaba pasando? Al día siguiente. Lo confronté en su piso. Un cuchitril cerca del astillero con olor a brea y redes. Dime la verdad. Joder. Grité. Lanzándole el teléfono con la foto borrosa que había tomado con manos temblorosas. Él palideció. Se pasó la mano por el pelo. Y las palabras salieron como un torrente. Se llama Miguel. Es un viejo amigo del barco. Nada más. Estábamos hablando de trabajo. ¿Y él? Él es así. Siempre bromeando. No significa nada. Mentira. Lo vi en sus ojos. En cómo evitó mirarme directo. Pero el amor es ciego. O al menos el mío lo era. Lo perdoné. Porque el vacío sin él era peor que el dolor. Prométeme que no volverá a pasar. Le supliqué. Y él me abrazó. Murmurando, te quiero. José. Eres todo para mí. Y en ese abrazo. Creí que podíamos reconstruirlo. Pero las mentiras tienen raíces profundas en la tierra asturiana. Como los robles centenarios de los Picos. Semanas después. En plena Nochebuena. Mi familia me arrastró a la cena en casa de mis padres. En un barrio obrero de la Arena. El olor a cordero asado y tarta de nueces llenaba el aire. Y mi madre. Con su delantal floreado. Me pinchaba sobre esa novia que no traes nunca. Reí nervioso. Sirviéndome más vino. Cuando mi teléfono vibró. Un mensaje de un número desconocido, si quieres saber quién es realmente tu Iván. Ven a la sidrería El Gaitero esta noche. ¿Solo? El pulso se me aceleró. Mentí a mi familia, un amigo del trabajo, y salí corriendo bajo la llovizna navideña. La sidrería estaba abarrotada. Con grupos cantando villancicos asturianos y el escanciado de sidra resonando como aplausos.
En una mesa apartada. Un hombre de unos 40. Con barba canosa y ojos hundidos. Me esperaba. Soy Raúl. Se presentó. Con voz ronca de fumador. Trabajé con Iván en el barco hace años. Sé cosas que él no quiere que sepas. Lo que siguió fue un puñetazo al estómago. Iván no era solo un mentiroso, era un hombre casado. ¿En secreto? Con una mujer de su pueblo. Laura. Una maestra de escuela primaria. Se habían casado 2 años atrás. En una ceremonia civil discreta. Para mantener las apariencias ante su familia ultracatólica. No había hijos aún. Pero planeaban. Miguel no era un amigo, era su amante anterior. El que lo había iniciado en este doble juego antes de que yo apareciera. ¿Él te usa? Chico. Me dijo Raúl. Con lástima en la voz. Como usó a Miguel. Quiere lo mejor de ambos mundos, el respeto del pueblo y la pasión en la ciudad. Pero tarde o temprano. El mar se lo lleva todo. Salí de allí tambaleándome. El mundo girando como un botellón en la playa. Corrí a casa de Iván. Aporreando la puerta hasta que abrió. Con el pelo revuelto y olor a whisky. Dime que es mentira. Le grité. Las lágrimas cayendo libres. Él se derrumbó. Admitiendo todo en un sollozo, José. No quería herirte. Laura. Es por mi familia. Ellos no entenderían. Pero tú eres mi verdad. La rabia me invadió. Una furia asturiana. De esas que encienden hogueras en la noche de San Juan. Lo empujé contra la pared. Gritando, me has hecho creer que era real. ¿Y si te quedas con ella? ¿Y si todo esto es solo un capricho portuario? Él me suplicó. De rodillas. Jurando que la dejaría. Que huiríamos juntos a Bilbao o a cualquier sitio donde el Cantábrico no nos alcanzara. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Nos amamos por última vez, o eso creí. Con una intensidad que rayaba en el odio. Sus uñas clavándose en mi piel como anclas. Los días siguientes fueron un torbellino de dolor y negación. Regresé a mi rutina en la oficina. Tecleando pólizas de seguros como si cada letra pudiera sellar las grietas de mi corazón. Gijón. Con su eterna humedad que se cuela en los huesos. Parecía burlarse de mí, las gaviotas chillando sobre el puerto como testigos mudos. Los bares llenos de parejas que se tomaban de la mano sin miedo. Iván me bombardeaba con mensajes, por favor. Hablemos. ¿Te necesito? Bloqueé su número. Pero no pude bloquear los recuerdos. Cada esquina de la ciudad guardaba un pedazo de nosotros. El banco en el jardín botánico donde me confesó su amor bajo la lluvia. El muelle donde follamos por primera vez contra una pila de redes. Con el mar rugiendo a nuestro lado como un cómplice. Mi familia notó algo. Mi madre. Con su intuición de mujer que ha parido 3 hijos en tiempos duros. Me acorraló en la cocina una tarde. José. ¿Qué te pasa? ¿Hijo? Tienes la cara de quien ha perdido el norte. Mentí. Como siempre, trabajo. Mamá. Estrés. Ella suspiró. Revolviendo la escudella con una cuchara de madera. La vida en Asturias es dura. Pero el amor la endulza. No lo dejes escapar por orgullo.
Si supiera. El orgullo era lo único que me mantenía en pie. Intenté seguir adelante. Salí con amigos a la discoteca El Jardín. Ese antro de luces estroboscópicas y tecno que atrae a la juventud gijonesa en busca de olvido. Bailé con extraños. Besé labios anónimos que sabían a ginebra y humo. Pero nada llenaba el hueco. Una noche, ebrio y solo, marqué el número de Raúl. Necesito más, le dije. Él accedió a verme en un café cerca de la Universidad Laboral. Un lugar neutral con aroma a café con leche y croissants. Raúl era un tipo curtido, con tatuajes de anclas en los antebrazos y una historia que olía a sal y arrepentimiento. Me contó todo, como Iván lo había seducido años atrás, prometiendo un futuro juntos. Solo para abandonarlo cuando su padre enfermó y la presión familiar lo aplastó. ¿Es un cobarde? José. No es maldad, es miedo. En los pueblos de aquí, ser maricón es como ser un traidor a la sangre. Me mostró fotos, Iván en su boda. Sonriendo tieso al lado de Laura. Una mujer menuda con ojos tristes. Y luego, capturas de chats antiguos, donde Iván le juraba amor eterno a Raúl. Palabras que ahora resonaban como ecos de mi propia traición. ¿Por qué me cuentas esto? Pregunté, con la voz quebrada. Él se encogió de hombros. Porque alguien me lo contó a mí. Y porque mereces saber la verdad antes de que te rompa del todo. Salí de allí con el alma en jirones. Pero también con una claridad fría. Decidí confrontar a Iván de una vez por todas. Le envié un mensaje desde un número nuevo, Playa de San Lorenzo. Medianoche. No más mentiras. La luna estaba alta, plateada sobre las olas. Cuando llegó, vestía su chaqueta favorita, la que olía a él. Y traía una botella de sidra bajo el brazo como ofrenda de paz. Nos sentamos en la arena húmeda, el frío calando hasta los huesos. Y las palabras fluyeron como un río desbordado. Él lloró, admitiendo el peso de su doble vida, las noches en que fingía pasión con Laura para no levantar sospechas. Los domingos en misa donde rezaba por perdón que nunca llegaba. Te quiero, José. A ella la respeto. Pero no la amo. Es un contrato. Un escudo. ¿Y yo qué soy? Exploté, levantándome de un salto. ¿Tu escape? ¿Tu aventura urbana mientras juegas al marido perfecto en el pueblo? Él se puso en pie, intentando abrazarme. Pero lo aparté. Dime si es demasiado, gritó, con la voz rota por el viento. Era la primera vez que lo oía así. Vulnerable. Desnudo de máscaras. Y yo, en lugar de parar, lo besé. Fue un beso furioso, lleno de rabia y deseo reprimido. Nuestras bocas chocando como olas contra los acantilados de la costa. Terminamos en la arena. Cuerpos entrelazados bajo la manta que él había traído. Haciendo el amor con una intensidad que borraba las mentiras por un momento. Susurró mi nombre como una plegaria. Y yo, traicionándome a mí mismo, susurré el suyo. Pero el amanecer trae claridad. Y con él, la resaca de la verdad. Despertamos con el sol tiñendo el mar de oro.
Y la realidad nos golpeó como una ola fría. Tengo que dejarla, dijo Iván, incorporándose. Hablo con ella hoy. ¿Nos vamos juntos? José. A cualquier parte. Lo miré. Con el corazón dividido entre esperanza y terror. ¿Podía confiar? Valía la pena el escándalo que vendría, la furia de su familia. Los cuchicheos en Gijón. ¿El exilio de todo lo conocido? Esa semana fue un limbo. Iván se mudó temporalmente a un hostal cerca del puerto. Planeando la ruptura. Me mandaba fotos de apartamentos en Barcelona. Enlaces a trabajos en la marina mercante. Yo. Meanwhile. Lidiaba con mi propia tormenta interna. Mi jefe notó mi distracción. Me dio una reprimenda que resonó como un trueno. Y luego. El golpe maestro, una llamada de mi hermana María. José. ¿Conoces a un tal Iván? Un amigo de la familia de Cangas dice que lo vio contigo en la playa. Actuando. Raro. El pánico me invadió. ¿Ya se sabía? Estaba Gijón. Esa ciudad de chismes salados. ¿Tejiendo su red? Intenté calmarla, solo un compañero de curro. Pero el daño estaba sembrado. Esa noche, Iván y yo nos encontramos en mi apartamento para cenar, un intento patético de normalidad. Con tortilla de patatas y vino de Godello. Hablamos de futuro, viajes a las playas de Cantabria. Veranos en las Rías Baixas. Una vida sin secretos. Pero cuando sus labios tocaron los míos. El teléfono sonó. Era Laura. Él palideció. Contestó en voz baja. Y yo oí fragmentos, ¿sí? Amor. Lo siento. No puedo más. Colgó. Y me miró con ojos suplicantes. Se lo he dicho. Quiere verme esta noche para hablar. El celos me quemó como sidra escanciada mal. ¿Vas a ir? ¿A su casa? ¿Como el buen marido? Él negó. Pero la duda ya estaba plantada. Discutimos. Palabras afiladas como navajas de mar, yo acusándolo de cobardía. Él gritándome que no entendía la presión de su mundo rural. Tú tienes tu vida fácil aquí. En la ciudad. Yo soy el que carga con el estigma. Terminó marchándose. Dando un portazo que sacudió las paredes. Sola en la quietud. Lloré hasta quedarme seco. ¿Era esto amor? ¿O solo una danza de ilusiones rotas? Al día siguiente. Incapaz de aguantar más. Decidí actuar. Fui al pueblo de Iván. Un trayecto de 2 horas en bus por carreteras serpenteantes. Con el paisaje de prados verdes y montañas nevadas burlándose de mi caos interior. Cangas del Narcea era un remanso de paz falsa, casas de piedra con hórreos. El olor a leche y heno. La iglesia románica dominando la plaza. Pregunté por la casa de los padres de Iván. Y una vecina mayor. Con pañuelo en la cabeza. Me indicó el camino con una sonrisa curiosa. Allí estaba Laura. En el porche. Regando geranios rojos como sangre. Era más guapa de lo que imaginaba, pelo castaño recogido en una trenza. Ojos verdes que parecían leer almas. Tú debes ser José. Dijo. Sin sorpresa. Me invitó a pasar. Y en la cocina humilde.
con el fuego crepitando en la chimenea. Me contó su versión. Iván me quiere. A su manera. Pero sé que no es todo para él. Me casé sabiendo que había algo más. Algo que no podía darme. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Le dije anoche que se fuera. Que merecía ser feliz. Aunque no fuera conmigo. Me quedé mudo. ¿Era compasión lo que sentía por ella? ¿O solo culpa? Lo amo. Admití. Y ella asintió. Como si lo supiera desde siempre. Entonces, protégelo. Su familia. Su padre es un hombre de otra época. Si se enteran, lo desheredarán. ¿Peor? Salí de allí con el peso de su secreto compartido. Pero también con una resolución: Iván y yo lo haríamos. ¿O no? De vuelta en Gijón. Lo encontré esperándome en la playa. Con una maleta a los pies. He dejado todo. Dijo. Con voz temblorosa. Papá me ha echado. Gritando que soy una vergüenza. Mamá ni me miró. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo sacudirse con sollozos. Pero en ese abrazo. Noté algo, un sobre en su bolsillo. Con el membrete de una clínica. ¿Qué es esto? Pregunté. Sacándolo. Era una carta de resultados, VIH positivo. Diagnosticado semanas atrás. Antes de nuestra última noche. No me lo había dicho. Por miedo a perderme. El mundo se detuvo. Dime si es demasiado. Susurró. Con los ojos llenos de terror. Y yo. En lugar de huir. Lo besé. Porque el amor verdadero no mide riesgos, los abraza. Pero el destino asturiano. Caprichoso como la lluvia. Tenía más giros. El diagnóstico lo cambió todo. Y al mismo tiempo. Nada. Regresamos a mi apartamento en silencio. La maleta de Iván rodando por las escaleras como un eco de equipaje emocional. Gijón nos recibió con una tormenta que azotaba las ventanas. El viento aullando promesas de destrucción. Nos sentamos en el sofá raído. Con tazas de té caliente entre las manos. Y hablamos por primera vez sin barreras. Él me explicó, los síntomas habían empezado en el barco. Fiebres inexplicables. Fatiga que achacaba al mar. La prueba. Hecha en secreto en Oviedo. Había sido un mazazo. Pensé en decírtelo esa noche en la playa. Confesó. Pero te vi tan frágil. Tan herido por lo de Laura. No quise cargarte más. ¿Y si me contagiaste? Pregunté. No con rabia. Sino con una honestidad cruda que nos desnudaba. Él bajó la mirada. Usamos protección siempre. Excepto. Aquella vez en la arena. Pero fui al médico, el riesgo es bajo. Aún así. Mereces saberlo. Me hizo una prueba esa misma semana. En una clínica discreta del centro. Y el resultado negativo fue un alivio. Pero no borró el miedo. El VIH no era una sentencia en 2024. Con los tratamientos modernos. Pero en Gijón. En los círculos cerrados de la familia y los amigos. Era un estigma que podía ahogarnos.
Decidimos mudarnos juntos. En un piso pequeño en el Natahoyo, cerca del tranvía que nos llevaba al mundo. Iván encontró trabajo en un taller de reparación de barcos. Y yo pedí un traslado en la oficina para tener horarios flexibles. Nuestros días se volvieron una rutina tierna, mañanas de café con leche y bollos de pan de cea. Tardes robadas en el Parque Isabel la Católica, donde nos besábamos sin mirar atrás. Él empezó la medicación. Pastillas que tragaba con una mueca. Y yo lo acompañaba a las consultas, sosteniendo su mano en la sala de espera llena de desconocidos que olían a desinfectante y esperanza. Pero los fantasmas no se van con facilidad. Su familia cortó todo contacto, una carta de su padre, garabateada con ira. Llegó una mañana, no vuelvas hasta que te cures de esa porquería que te ha comido el alma. Eres un vergüenza para el linaje. Iván la leyó en voz alta, con voz neutra. Pero vi cómo se le quebraba algo dentro. Mi propia familia olía la tormenta. María me visitó un domingo, con su marido y los niños. Y notó la foto nuestra en la repisa, un selfie inocente en la playa. ¿Quién es él?, preguntó, con los ojos entrecerrados. Mentí, un amigo. Pero el silencio que siguió fue ensordecedor. El primer conflicto grande llegó en primavera, con la fiesta de la sidra. Gijón bullía de vida, prados verdes salpicados de manzanos en flor, escanciadores virtuosos en las chigres, el aroma dulce de la espuma cayendo en vasos altos. Iván y yo habíamos planeado ir como pareja, de la mano, desafiando al mundo. Pero en la entrada de la carpa principal, un grupo de pescadores, viejos conocidos de Iván, nos vio. Un tipo corpulento llamado Paco, se acercó con una sonrisa que se torció en burla. ¿Qué es esto? ¿Iván? ¿En serio? ¿Con un maricón de ciudad? Las palabras cayeron como golpes. Y antes de que Iván respondiera, yo exploté: cállate la boca, cabrón. El amor no es de tu incumbencia. Se armó la marimorena. Paco me empujó. Iván intervino. Y terminamos en una pelea absurda, con vasos volando y gente gritando. La policía local nos separó. Pero el daño estaba hecho, los periódicos locales publicaron una nota breve: altercado en la feria por disputa amorosa. Y los chismes corrieron como pólvora. Mi madre llamó histérica: José, dime que no es verdad. Eres mi hijo. No puedes. Colgué, temblando. Y por primera vez, dudé. ¿Estaba arrastrando a Iván a mi propia ruina? ¿O era él quien me hundía? La noche siguiente, en la cama, con el cuerpo aún magullado, discutimos hasta el amanecer. Esto es demasiado, dije, con lágrimas calientes. Tu familia te odia. La mía me repudiará. ¿Vale la pena? Él se giró. Con ojos feroces: sí. Porque sin ti soy un cascarón. El VIH me lo ha enseñado, la vida es frágil. José, hay que aferrarse a lo real. Me besó entonces. Suave, como si curara heridas invisibles. Y en ese acto de entrega, encontramos una paz precaria. El clímax llegó en julio, con el calor sofocante que hace que el asfalto de Gijón huela a alquitrán derretido.
Iván había empeorado, un resfriado común se complicó. Y terminó en el hospital de Cabueñes. Con fiebre alta y el fantasma de neumonía acechando. Yo velé a su lado, sosteniendo su mano pálida, mientras los médicos hablaban de carga viral baja. Pero vigilamos. En la sala de espera, exhausto, recibí una llamada de Raúl. Tu chico está en problemas, dijo. ¿Sabes que Miguel ha vuelto? Lo vi anoche en un bar del puerto, hablando con él. ¿Parecían cercanos? El mundo se tambaleó. ¿Otra traición? Corrí al bar esa misma noche, después de dejar a Iván dormido con sedantes. Miguel estaba allí, solo, bebiendo culín tras culín. No ha pasado nada, juró cuando lo acorralé en un rincón. Iván me llamó por consejo. Nada más. Está asustado. José. El diagnóstico lo ha roto. Pero te ama, lo sé porque me dejó por ti. Hace años. Me contó cómo Iván le había confesado todo en una llamada desesperada, buscando apoyo de un viejo amante que entendía el estigma. No hubo beso. No hubo promesa, solo palabras compartidas en la oscuridad. Regresé al hospital al amanecer, con el corazón en carne viva. Iván despertó, débil pero lúcido. Y le conté todo. No confío más, dije, con voz ronca. Cada secreto es un cuchillo. O me das todo, o nos separamos. Él lloró, pidiendo perdón. Y en ese momento de vulnerabilidad, reveló el último velo, una carta de su madre, escondida en su cartera. Me escribe en secreto. Dice que me quiere, que reza por mí. Quiere verme. Pero con condiciones, que vuelva solo. Que me cure. La decisión fue la más dura de mi vida. Podía huir con él, exiliarnos a una ciudad anónima, o soltarlo para que sanara sus heridas familiares. Ve. Le dije, con el alma desgarrada. Arregla lo tuyo. Si vuelves, seremos libres. Si no, te dejaré ir. Él me miró, con ojos que contenían océanos. Y asintió. Te esperaré en la playa de San Lorenzo, al atardecer del domingo. Si no vengo, sabrás. Los días fueron agonía. Caminé por Gijón como un fantasma, subí al cerro Santa Catalina. Contemplando el puerto donde todo empezó, visité la tumba de mi abuelo en el cementerio de Ceares. Pidiendo fuerza, hablé con mi madre por fin, confesándole todo en una llamada que duró horas, entre sollozos y silencios. Hijo, dijo al final, con voz temblorosa, el amor no elige banderas. Si te hace feliz, luchen. Era su bendición. Torpe pero real. El domingo atardeció perfecto, el sol hundiéndose en el Cantábrico, tiñendo la playa de San Lorenzo en tonos de fuego y miel. Esperé, sentado en la arena, con el viento revolviéndome el pelo. Las olas susurraban secretos, y las gaviotas volaban en círculos, como guardianes. Minutos se convirtieron en horas,
Y el faro de Avilés parpadeó en la distancia. Indiferente. Entonces lo vi, Iván. Caminando hacia mí. Con una mochila ligera y una sonrisa que desafiaba al universo. ¿Lo hice?, dijo, arrodillándose a mi lado. Le dije a mi madre todo. Gritó. Lloró. Pero al final me abrazó. No me curaré. Pero me acepta. ¿Y Laura? Es libre ahora. Me tendió la mano. Y en ella, un anillo sencillo de plata. Grabado con olas entrelazadas. Dime si es demasiado. Murmuró. No lo es. Respondí. Y lo besé bajo el cielo que se oscurecía. Con Gijón como testigo. No fue un final de cuento, el camino sería duro, tratamientos. Miradas. Pérdidas. Pero en ese beso encontramos redención, un amor humanizado por el dolor. Fortalecido por la verdad. En Asturias, donde la lluvia lava las heridas y el mar devuelve lo que se lleva. Supimos que éramos suficientes. Juntos. Contra el viento.